C wéi Chrëschtkëndchen oder C wéi Covid, den Ament weess nach keen esou richteg, ween déi Feierdeeg iwwer d'Haaptroll spillt. Eigentlech sollt dee leschten csv Live fir dëst Joer vum Chrëschtmoart kommen, mee dat hu mer Covid-bedingt mol léiwer si geloss, och wa mer hei zu Lëtzebuerg op mannst nach Chance hunn, fir kënnen oder däerfe Chrëschtmoart-Ambiance anzeootmen. A wann der gäre wëllt vill Chrëschtbeemercher op engem Koup gesinn, dann huelen ech iech elo mat op Buerschent, do stinn där Beemecher nämlech en masse. Buerschent, eng kleng Gemeng am Norden mat enger engagéierter Fra um Buergermeeschteschstull. Mir sinn déi gréisste Buerganlag zwësche Rhäin a Meuse. Et ass wierklech eng Eng grouss Anlag, eng Buergruin, obschonns awer e bësse lo zréckgebaut gouf, mee et soll awer eng Ruin bleiwen. An dat ass natierlech, dat ass eis Haapttouristenattraktioun hei aus der Gemeng. Mir sinn natierlech och immens houfreg do dropper a mir sinn natierlech och immens houfreg drop, well mer 365 Deeg am Joer op hunn, sief et fir d'Touristen, sief et och fir d'Lëtzebuerger Awunner a wou mer d'lescht Jar wierklech gesot hunn, dank Covid, et war net alles schlecht dodrunner, mee hunn eis Lëtzebuerger Bierger, wéi se net konnte fortfueren an d'Vakanz, hunn se da profitéiert, si hunn eist Land mol erëm entdeckt. Eng ländlech Gemeng mat der Buerg als Mëttelpunkt, déi iwwer déi 7 Uertschafte waacht. Eng gréng Gemeng mat Hektare Wisen a Bëscher an Trëppelweeër. E Paradis fir Randonneuren a fir déi, déi sech do wëllen definitiv nidderloossen. Territorial si mer immens grouss, dat heescht mir hunn och nach genuch Reserven, Bauland ass nach do. Den Zouwuess ass och enorm geweest déi lesst Joren. Also wéi ech ugefaangen hunn 2005, wéi ech Buergermeeschter gouf, du louch mer meng ech bei 11, 1200 Awunner. Mëttlerweil si mer elo op 1.700 gewuess. Mir waren op engem Moment souguer bal op 1.800 Awunner. Mee wéi gesot mierkt een awer wierklech, datt de Demande grouss ass, fir och an déi ländlech Gemenge bauen ze kommen. Zanter 2005 sëtzt d'Annie Nickels zu Buerschent um Buergermeeschteschstull an ass domadden eng vun 13 Buergermeeschteschen an 102 Gemengen. Dofir plädéiert si als Presidentin vun de Chrëschtlech-Soziale Fraen ënnert anerem fir eng Stäerkung vun der Roll vun de Fraen an der Politik. Mee wann een da elo haut kuckt, d'Situatioun wéi se ass, ass och nach net zefriddestellend. Well kucken, bei de leschten Nationalwahlen ware meng ech mol just 12 Fraen, déi direkt gewielt waren. Dat war knapps 20 Prozent. Mëttlerweil si e puer Fraen nogeréckelt, well et Changementer goufen. Ech mengen, elo si mer bei 35 Prozent souguer Fraen, déi elo an der Nationalpolitik dann, also an der Chamber gewielt sinn. Dat ass nach wäit ewech vu Paritéit. Wann ech et da kucke bei de Gemengewahlen oder bei de Gemengen iwwerhaapt, do sënn d'Zuelen nach méi schlecht. Ech kucke elo als Buergermeeschtesch, së mir nëmmen zu 13 Fraen bei 102 Gemengen, wou Frae vertruede sënn. Also et ass nach vill Sputt no uewen. D'Annie Nickels ass esou ganz niewebäi och nach Presidentin vum Conseil national des femmes. Deemno eng staark Fra, déi sech fir d'Rechter an d'Uleies vun de Frae staark mécht. An een Uleies ass virop d'Gewalt géint Fraen. Dat ass wierklech akut an zemools huet een och gemierkt an der Pandemie, wou awer erëm vill Leit méi doheem waren, wou méi Konflikter erëm opkoumen. Et mengt ee jo hei an engem ziviliséierte Land wéi Lëtzebuerg däerft mer net mussen dovunner schwätzen, Mee leider ass et awer eng Tatsaach, datt erëm d'lescht Jar d'Statistike se komm, esou vill Wegweisunge vun doheem waren an datt dat leider e grousst Thema hei am Land awer ass. Vill Fraen, déi et deemno aus enger bestëmmter Ursaach net einfach hunn. Dat gëllt och fir vill Kanner an Jugendlecher. Vill vun hinne fillen sech net wuel an d'Pandemie huet sécherlech net dozou bäigedroen, datt et hinne besser geet. Déi zwéin CSV-Deputéiert Françoise Hetto an Serge Wilmes hunn déi Problematik an enger Interpellatioun an der Chamber thematiséiert. Geet iech gutt? Leider geet et de Kanner awer net ëmmer esou gutt wéi hei viru kuerzem an der Chamber bei Geleeënheet vum Zuch vun der Demokratie. Fir vill Kanner a Jugendlecher ginn déi enorm Erausfuerderungen an enger ëmmer méi komplexer Welt zu engem richtege Problem. E geféierleche Cocktail vun Erwaardungsdrock, Schnelliewegkeet, Zäitmangel an Onsécherheet. An dobäi ass och, a villäicht grad, d'Wuelbefanne vun de Kanner sou wichteg fir eis Gesellschaft. Jo, also de Premier Xavier Bettel, dee sot mol eng Kéier, wann et dem Land, also der Wirtschaft gutt geet, da geet et de Leit gutt. Mir soen awer als csv, et ass genau ëmgedréint, Wann et de Leit gutt geet, da geet och dem Land gutt. An dat gëllt ganz besonnesch déi, déi fir ons Zukunft jo duerstellen, nämlech fir ons Kanner. Wann et hinne gutt geet, wäert et och ons als Gesellschaft gutt goen. De Serge Wilmes an d'Françoise Hetto hu sech an de leschte Wochen a Méint ganz vill mam Gesondheetszoustand, mam Wuelbefanne vun de Kanner a Jugendlechen befaasst. Dat Wuelbefannen ass de Schlëssel vum Léiererfolleg an der Chancëgerechtegkeet. Dat physescht, dat psychescht an och dat soziaalt Wuelbefannen ass wesentlech fir d'Entwécklung vun de Kanner, well just nëmmen dann, wann e Kand sech richteg sécher spiert a wann et och eens gëtt fir déi ganz Erausfuerderungen, deenen et am Alldag begéint, an där sinn et vill, wann et domadder eens gëtt, nëmmen dann ass et och capabel, sech op Bildungsaflëss vu baussen anzeloossen. Dat heescht, wa mir gären op där enger Säit staark Kanner hätten, da musse mer och de Kader dofir setzen, an zwar e Kader, wou d'Kand am Mëttelpunkt steet an net wirtschaftspolitesch Iwwerleeungen. D'Zäit, déi ee sech hëlt fir d'Kand, spillt eng zentral Roll, wa mer vu Bien-être vun de Kanner an de Jugendlechen schwätzen. Maja, wierklech, dat et Kanner och wierklech ka gutt goen, ass et wichteg, dat mer déi 3 éischt Jore vun hirem Liewen an de Mëttelpunkt stelle vun onser Politik. An dowéinst fuerdere mer zum Beispill als csv, dat et eng zentral Plattform gëtt, wou d'Elteren all d'Informatioune kréien iwwer Hëllefen, iwwer Begleedungen, déi se kënne fir sech an hire Bébé kréien. Wichteg ass, dat d'Eltere wierklech och Zäit kënne verbréngen, esou vill wéi méiglech an den éischt 3 Joer mat hire Kanner. A ganz wichteg ass eis als csv och, dat jiddwereen de Choix huet, wéi e seng Kanner gär wëll betreie loossen, ob doheem oder dobaussen, an dat och wierklech do déi Betreiungen, egal wéi eng et ass, gläichwäerteg behandelt ginn. An nieft der Zäit spillt dann natierlech awer och d'Qualitéit vun der Betreiung eng wesentlech Roll. Also wat ganz wichteg ass, ech mengen de Serge ass jo och schonn drop agaangen, dass déi Zäit, déi dat klengt Kand déi éischt Jore mat sengen Eltere verbréngt, ech schwätzen hei vu reeller, richteger Zäit, vun engem liewegen Austausch an vun engem Mateneen an net just nëmmen engem Niefteneen. An dann op der aner Säit ganz kloer awer och d'Qualitéit vum Personal an de Betreiungsstrukturen. Mir brauche gutt ausgebiltent Personal an och eng Stabilitéit an der Equipe ronderëm d'Kand. An dann, wat mir am Fong jo och fuerderen mat eiser Proposition de loi, déi mer erareechen, dat ass, dass mer och, genau wéi an de Lycéeën, fir d'Primärschoulen am Fong esou e CEPAS kréien, e Service de psychologie, wou d'Kanner kënnen, wa se net méi weider wëssen, weidergehollef kréien. D'Famill, d'Schoul an d'Maison relais sinn dann zentral, wa mer vun Wuelbefanne vun de Kanner schwätzen. D'Elteren, déi ganz dacks an hirer Roll iwwerfuerdert sinn an déi einfach dann och eng Ënnerstëtzung vu bausse brauchen, sief dat zum Beispill duerch Elterebréiwer, wou se gesot kréien, wat ee muss eben an deene verschiddenen Etappe vun dem Kand sengem Liewe maachen, oder awer och duerch Servicer, déi an d'Famillje selwer ginn an d'Elteren dann do begleeden a beroden. An dann e ganz aneren wichtege Partner am Kand sengem Liewen ass natierlech de Schoulmeeschter, den Educateur. An do ass et esou, dass déi Leit och heiansdo un d'Grenze stousse mat hirem Bagage, deen si matbréngen. An ech mengen, dass deen, dee Service, vun deem ech virdru geschwat hunn, och kann fir si eng ganz wichteg Roll spillen, dass si och kënnen dohinner Hëllef froe goen, wa si net weiderkommen. An dann d'Kand selwer. All Kand kënnt mat engem anere Bagage Vun doheem, deen een ass méi schwéier wéi deem anere säin, an da muss et och nach den Alldag an der Schoul meeschteren, huet Stress do, Drock. Ech mengen, dass e Kand et hautdesdaags net ganz einfach huet, an ech mengen, déi rezent Etüden, déi beleeën et och, et geet ville Kanner wierklech net gutt. An duerfir mengen ech, wa mer fuerderen, dass mer massiv, massiv an d'Kanner investéieren, dann ass dat nëmmen eng gerecht Fuerderung, wëll just wa mer gesond Kanner kréien, da kréie mer och eng gesond Gesellschaft haut an och eng Gesellschaft, eng gesond Gesellschaft muer. Een Invest an d'Kanner ass also een Invest an d'Zukunft. Ech géif mengen, dat et deene meescht Kanner gutt geet, mee et gétt awer ganz vill Kanner, wou et net onbedéngt esou gutt geet. Dat ass grad och enk an der Pandemie ganz däitlech ginn. Kanner si mat déi, déi am meeschten ënner der Pandemie gelidden hunn. An dofir musse mer, egal wéi, wierklech ons Kanner an de Mëttelpunkt vun onser Politik stellen. Well, wéi gesot, wann et hinnen allgemeng gutt geet, an dat muss eist Zil sinn, da geet et och eis herno als Gesellschaft, als als Land gutt. Wuelbefanne vun de Kanner an de Jugendlechen, awer och Wuelbefannen am Allgemengen, wat wuel éischter an der Zäit ëm Chrëschtdag, wou jo meeschtens an der Famill a mat de Frënn gefeiert gëtt, nach méi an d'Gewiicht fält. Nach laang net jiddwereen huet déi néideg Moyene fir groussaarteg Chrëschtdag ze feieren, a wann dann an der Wanterzäit och nach d'Präisser vum Brennes drastesch klammen, ass dat wuel éischter e vergëfte Chrëschtkaddo. Zënter Ufank vum Joer kenne mer hei zu Lëtzebuerg deen héchsten Zouwuess vun den Energiepräisser an der ganzer Europäescher Unioun, e Plus vu saten 31 Prozent. D'Energielach am Portmonnaie gëtt ëmmer méi grouss, well den Euro rullt wa Bensin, Diesel, Masutt a Gas mat an d'Spill kommen. Vun November 2020 bis November 2021 ass den 98er Bensin ëm 45 Prozent an d'Luucht gaangen, de 95er ëm 44 Prozent, den Diesel ëm 50 Prozent. an de Masutt ëm 108 Prozent. Dat ass eleng beim Brennes eng Hausse vun iwwer 100 Prozent. Plus 25 Euro pro Tankfëllung, dat sinn iwwer 580 Euro pro Joer bei 20.000 Kilometer Lafleeschtung, plus 800 Euro nach zousätzlech beim Hëtzes. Dat schléit schonn kräfteg an de Beidel fir déi eenzel Leit an och virun allem fir d'Famillen. Och beim Gas muss de Konsument méi déif an d'Täsch gräifen. Laut Aussoe vum Direkter vu Südenergie gouf et bis elo um Gas eng Hausse vu 55 Prozent an am Ufank vum nächste Joer steet eng Präisdeierecht vun 20 bis 25 Prozent nach aus. De Wanter steet virun der Dier. E kale Wanter heescht dëst Joer virun allem en deiere Wanter. Et sinn 22 Prozent vun de Stéit zu Lëtzebuerg, déi mat Masuttheizung hëtzen. Et sinn iwwer 30 Prozent vun de Stéit, déi mat Gas hëtzen. Also et ass net jiddwer een, deen hei schonn op dem Elektresch leeft. An et ass besonnesch fir déi Leit, fir déi Stéit, fir deenen hir Energiepräisexplosiounen, fir déi kënnen auszegläichen, wou zügeg a virun allem direkt muss gehandelt ginn. Wou kann een dann elo un de Schrauwen dréinen, datt d'Energiepräisser net nach weider explodéieren? An dëser Fro ass et fir csv net novollzéibar, datt d'Regierung hei den Index manipuléiert huet. Et gouf eng CO2-Steier agefouert, déi sech allerdéngs net am Indexwuerekuerf erëmfënnt. Dat ass net nëmmen eng Fuerderung vun de breede Gewerkschaften hei am Land, fir dat an den Indexwuerekuerf ze huelen. Csv gräift dat op a mir sti selbstverständlech do derhannert. Den Index muss zu Lëtzebuerg bestoe bleiwen. Et ass e wesentleche Facteur vun der sozialer Kohesioun an duerfir huet csv des Ëfteren mat Nodrock derfir plädéiert, dass och d'CO2-Steier, zu där mer stinn, mee dass déi sech och am Index erëmspigelt. An och a punkto Stroum kann ee präislech emol eng Gewéitscht kréien, well mam Ëmklammen op haaptsächlech Elektroautoen steet de Stroumverbrauch nach méi ënner Stroum a gëtt doduerch kaum méi bëlleg. Et ass och virauszegesinn, dass op dem Elektresch wäerten zousätzlech Präishaussë kommen. An ech mengen, et muss och do muss e Plang virleien, wéi dass een de Leit do ënnert d'Äerm gräift, well et kann een net d'Leit an der Energieaarmut ënnergoe loossen. An no de Feierdeeg zéie mer da geschwënn e Schlusstréch ënnert d'Joer 2021, wat wuel kaum an d'Annale vum Wuelbefanne wäert agoen. E weidert Joer fest an de Kralle vum Covid. Covid, Covid, vläicht 3 Punkten. Den éischte Punkt, d'Situatioun an den Alters a Pflegestrukturen, ech mengen, déi war dramatesch. Dann den zweete Punkt, nit genuch Leit, déi iwwerzeegt gi sënn, fir sech impfen ze loossen, wat natierlech och fir eis Gesamtsituatioun schlecht ass. An den drëtte Punkt, an de Schoulen, well dat fir mech och extrem wichteg ass, datt d'Chancen-ongläichheeten u sech nach zougeholl hunn. Kënnt villes beineen, wat och e gewëssen Aggressiounsstau bei de Leit gesäit. Gesäit een, datt d'Leit op d'Strooss ginn, datt och, an dat mierkt ech besonnesch als Buergermeeschter, d'Leit hunn vill méi Ufuerderungen, si méi rau am Toun, hunn ech iwwert déi leschte Joren net esou matkritt. Wat mir am Fong opgefall ass 2021, an dat mécht mer wéineg Suergen, dat ass, steigend an deem Joer déi Spaltung an déi Aggressivitéit, déi an der Gesellschaft war, deelweis duerch de Covid geprägt, wou mer awer en Ëmgangstoun verschiddentlech an der Gesellschaft entstanen ass, mateneen haten, wou mer ganz gutt mussen oppassen, wou et higeet. E grousse Merci un d'Gesondheets a Pflegepersonal, wat eng formidabel Oarbecht geleescht hott. Wäert natierlech nach ëmmer och Covid sënn, well mer mussen endlech aus där Pandemie erauskommen, mer mussen endlech erëm enker an d'Normalitéit kommen. D'Leit soen ëmmer, dat Wichtegst wat een huet ass d'Gesondheet an dofir musse mer och als csv kucken, datt mer eis weider par rapport zu der Pandemie positionéieren. Mir mussen eis Froe stellen, Wéi wëlle mer eis Ekonomie opstellen? Wëlle mer nach an deer Wuesstumsstrategie esou weider wéi virdrun? Wëlle mer nach deen onbändege Wuesstum, dee mer kannt hunn an dee mer net packen, weder an Infrastrukturen nach nach an dem ganzen sozialen Opbau. Natierlech och de Klimaschutz, mee ee Klimaschutz mat positiven Ureizer an ee Klimaschutzpolitik zesumme mat der Wirtschaft, zesumme mat eis alleguer, well do musse mer virukommen an et geet u sech nëmmen, wa mer dat matenee maachen. Mir stinn als csv fir eng pragmatesch, fir eng praktesch orientéiert Klimapolitik. Dat zielt esouwuel fir d'Betriber, Ech mengen, déi musse kucken, dass een déi Klimaziler vun der Regierung kann erreechen. Mee dat heescht awer och, dass mer d'Betriber mat an d'Boot huelen, dass mer se do entlaaschten, finanziell, steierlech gesinn, wou se an de Wee vun de Klimaziler ginn. Dat heescht awer och fir mech. fir datt een d'Leit mat an e Klimaboot hëlt an et kann een net nëmme soen, dat kascht, dat kascht, dat kascht. Et geet net just drëm fir ze verspriechen, datt mer 2030 bei esou vill Prozent sinn. Neen, ech wëll gär wëssen, wat maache mer konkret haut am Alldag, fir op déi Ziler ze kommen. Mir musse wierklech Politik, Majoritéit an Oppositioun zesumme kucken, datt mer déi Cohésion sociale, dat soziaalt Zesumme bei eis am Land, datt mer dat oprechterhalen. An domadder geet den csv Live no 8 Emissiounen an seng wuelverdingte Wanterpaus. Ech wënschen Iech elo schonn am Numm vun der Chrëschtlech-Sozialer Vollekspartei schéi Chrëschtdeeg an e gudde Rutsch an dat neit Joer an datt 2022 hoffentlech nees e bësse méi Covid-fräi gëtt. Mir gesinn eis dann erëm d'nächst Joer de véierte Februar. Äddi, bis dann.